Orlando A. Baisa, kumabkablaw, tisag tunggal maysa, umabrasa kada kayo amin, nga iti da ito programa anapaulwan, adtoy ti saludsod, da ito'y met ti sungbat, ti adda na isurat. Ket niya po Diyos timang bendisyon manin kada tayo kakabsat, tin tayo panagadal, tapno nalawag tin tayo panangawat, iti doktrina nga sursuro ti Biblia, nga papatsen dagiti gagayem yung Adventista del Septimo Dia. Numan pay, no saan nga dagiti sursuro ti iglesia, ti importante ken nasken kakabsat, no dikit dagiti sursuro ni Apo Dios. Agyaman kami, mabalin mi nga ibaga kada kayo kakabsat, nga maitured nga ibagami kada kayo, nga dagiti dudok, dagiti sursuro ken doktrina papatsen dagiti gagayem yung Adventista del Septimo Dia. At dada amin iti daytoy anasanto na surat. Ngano agmaymaysa tayo ay gagayem iti dayta pamati, maymaysa ti pamati. Tamaymaysa ti Biblia, maymaysa met ti Dios sa pagserserbian tayo. Nagduduma ngamin dagiti panagipataros ti Biblia kakabsat. Ngem no maadal tayo ken ammo tayo dagiti prinsipyo saan tayo mariro ayaten gagayem. Ket natured akmet nga mangibaga iti tangatang kakabsat iti radio. Nga dagiti prinsipyo nga insurok kada kayo idi ununa na nga panagadal tayo. Isuda iti sursuruten ti hermeneutics nga masasaong panagipataros ti Biblia dagiti gagayem yung Adventista. Isu nga saan nga agsisimparat ti Biblia ti panangipataros mi. No oray no dagiti duma kahit pagbalindang agsisimparat. Ti Biblia saan nga agsisimparat no dagiti dagiti interpretasyon ko iti dayta teksto iti dayta kapitulo tema magsusupyat iti Biblia ayete nakabsat. So kasapulan tayo iti agkararag tapno dawaten tayo manin ti panangidalan ni Apo Dios kada tayo. Dios mi managayat, managparabor, ken managayat ka kada kami Apo. Yaman kami ti panang salwad mo kada kami, manipod iti COVID-19, kitita may tultuloy mi ti kampanagadal kali iti sasaom, ti Espiritu Santo kadi, ti may parukpok sagtunggal may sa kada kami, ket maawatan mi digiti banbanag ng kamadalin manen. Agsipod takayat mo, nga saan kami nga da itiriro, no dikit adda nga pasurot kami ken sumursurot kami iti kinapudno nga da iti nasanto na surat ta tinawat mo ito iti napatiganagan ni Pumesos. Amen. No subyanan tayo ayaten gagayem. DJ inadal tayo iti Aramid kapitulo 10 nga iti riro na kakabsat nga panangipasalaysay dagiti daduma inaramid da impataros da nga literal. Isut ka po na nga ibagada, mabalinin. Ta, DJ, dinalusan ti Diyos, san anaganin ti sana napili, kunan na kini Pedro. Ngem inpataros da kakabsat, sinalaysay da, nga literal, idinto nga symbolikal. Apay nga symbolikal, ngamin, to oray ni Pablo, ni Pedro, naawatan na nga symbolikal. Dito 28, iti Aramid, kapitulo 10, kinuna na dito nga impakita kanyak ti Diyos, nga awan ti tao anaganek, ti saan na napili, ken di nadalos. Anya ka dito impakita ni Apo Diyos ken ni Pedro? No mapantay iti bersikulo 10, ibaga na dito nga adda ti maysa parparmata nakita na bersikulo 11, asilulukat ti langit ket bimaba ti maysa abungon akas la maysa dakkel lupot nga idinto sibibitin dagiti upat a pingir na bumaba iti daga ket adda ken kuana amin nakita dagiti nagsaka ti upat ket agkarkarayam iti daga ken agkarkarayam iti daga ken digiti tumatayab iti tangatang. Isu nga no impakita kanyak ni Apo Dios kunana impakita na kaditi tao haan an animal nga narugit digiti kakabsat. No pantay ti Leviticus 11, Deuteronomy 14 ken Leviticus 11 nalawag nga dagitoy ket makarimon narugit. Ket saan nga literal kakabsat ti panagawat ni Pedro isu nga surutin tayo metlaeng jay ibaga ti Biblia. Tangamin, ti Biblia, ti mangipaturos ken kuana metlaeng. The Bible explains for itself. The Bible is its own expositor. Saan nga siya kakabsat mo na sinuman? Dahil ti Biblia metlaeng. Ti Biblia ibagana nga naipakita ken ni Pedro nga awan tinaganin na at tao ti saan na napili ken dinadalos. Ngamin, ginapanan na nga nasyon kakabsat, ginapanan na nga gunglo dagiti tao Samaritano hintel unan yaman kakabsadaya handa nga kadua wenno karaman ijay nasyon ti Israel ket ti panangipagarup dan kakabsadaya aminen dagitoy narugit da wenno saan da nga gundaway iti dayta nga
panakaisalakan nga gapo ken aputay nga Hesukristo. Ngem impakita ni Apo Dios ken ni Pedro nga saan nga kasjay kinagpaisuan na nairaman ti isu amin. Awan Grego kun awan Hudyo. Dita nga panakabalin ti ebanghelyo mangisalakan kadagiti tattao. So nga alain tayo nga symbolikal kakabsat tapno kasta ti Biblia saan nga agsisimparat. Granting but not conceding. Surutin tayo, di kunada, nga literal. Mabalinain. Ta dinalusanin ni Apo Dios. Amoy na niya ti problema kakabsat. No apay nga husto, no apay nga riro, dahita nga panangi literal nga panangi pataros. Te baga na dito, iti Apokalipsis, nga adda pay laing iti narugit. Iti 18 kuna na, iti versikulo 2, ket pimukaw iti napig sa atimek, akon kuna na, narba ti dakkel a Babilonia, ket nagbalin nga pagnaidan dagiti diablo, ken pagapunan ti amin nakita ti espiritu a makarimrimon, ken tangkal, siputan nyo dito kakabsat, ken tangkal ti amin na tumatayab a narugit, ken makapagurak. No, dinalusanin ni Apo Diyos kakabsat, dito'y aramid. Ket iti Apokalipsis, ibaga na pailang adda narugit, hanga iso ti kaya nga sawan nga dinalusan na nga ro dagiti tumatayab nga naipakita kini Pedro. Taawan kuman tinaganin ti Biblia dito libro ti Apokalipsis nga narugit. Tapay-apay dinalusangkit nga ro din ni Apo Dios si Jay aramid kapitulo 10 sakbay ti Apokalipsis. Iso nga it doesn't make sense nga kuna ti English kakabsat. Haan nga naing kalintigan nga salaysay wano ipataros nga literal ta agkontra ti Biblia agsisimparat ti Biblia kakabsat. Supyat ti Biblia, daan ken iti baro at ulag. Isut gapo na nga saan nga literal, gapo ta nupudno. Kaya kuna tayo nga dinalusan ni Apo Dios, dati iti sungbatan tayo. Dati kinapudno kakabsat, maawatan babaen ti logic nga makungkuna. Ibaganad to nga adda tumataya ba na rugit. No adda nga rod tumataya ba na rugit, di awan ti dinalusan ni Apo Dios. Ngem no ipataros tayo nga symbolikal, han tayong agriro kakabsat. Awan han agsupyat ti Biblia. May sabay dito umuna may kadua Korinto kapitulo 6. 17 kuna na gapuna pumanaw kayo iti nagtitinganda ket sumina kayo kuna ti Apo ket saan nyo asagiden ti anyaman a dinadalos. Ket siyak awaten kayto ket siyak to ti amayo ket dakayon to ti anak ko lalaki ken babae kuna ti Apo aman nakabali namin. No, dinalusan ni Apo Diyos, akasti ko natay dito'y kakabsat, aramid, Jis. Apay, pailangan ko na nga ni Apostol Pablo, kalpasan dahil tati aramid. Nga saan tayo sa gidin, dagiti dinadalos. Ti konteksto dito'y 2 Corinthians kakabsat, iso dagi jay, daton iti, kadagiti di Diyosen. Ha? Ta dito'y 16, kuna nakit anya ti pagkaig, nagutan dagiti daldadawan na Diyosen iti templo ti Dios tadatayo ti templo ti Dios sa bibiyag akasmet kinuna ti Dios balayak to kadakwada ket magnaak to kadakwada ket siak to ti Dios da ket isudan to dagiti umili iti ilik saritaan na pay kakabsat iti konteksto na ditoy dayjay panakikadwa iti panakisangol kadagiti saan na mamatik. Dagi dati konteksto na dito kakabsat. Ngem, malagip yun dahil kunak idi nga adda talo nga pamayaan. Iti panangi salaysay pa iti nyaman na sursuro ti Biblia o teksto ti Biblia. Umuna, factuality, adda na isurat. Falsity, supyatin na ti Biblia. Dahil panangi pataros ko, kita damot ti implikasyon. Dito, ti implikasyon na kakabsat. No, iti panakisangol ti sana mamati. Ket naawag nga kas manla saan nga nadalos iti sangwanan ni Apo Dios. Wenno iti panaglaladawan at di Diyosen, panagladawan ket saan nga nadalos iti sangwanan ni Apo Dios. Ngano may rumaman tayo di kakabsataya ket agbalin nga narugit tayo. So nga kunana dito saan nyo asagiden tanyaman a dinadalos. Panunutin nyo dito kakabsat. No dagitoy iti konteksto dito kapitulo. Ket agbalin ka nga saan nga nadalos. No kasya ti aramidem, isong ako na imbilin na nga saan nyo asagiden, panunutin nyo, no kanem, ti may sa aba na ganarugit. Haan ka di?
Ngay bawal ni Apo Diyos. Umanugot ka din ni Apo Diyos. No dahito ikitsan pa'y nga makan, di nakarakado di ipaunig tayon. Kanin tayon, taraunin tayon. So nga kunan na ni Apo Diyos, saan nyo asagiden, ti di nadalos. Ngarod, at danarugit, pailaeng, kalpasan iti aramid, agsipod ta iti husto nga panakaipataros ti aramid, saan nga dinalusan ni Apo Diyos, dagiti narugit. No dikit ti dinalusan na, dagiti tattao akas kanyak, kas kada kayo, ama nagbasol. Dinalusan na tayo, kitinugasan na tayo. Manipod iti kinakiliw tayo, akas ti kuna ti umunahawan, 1:9. No ipudno tayo, dagiti basbasol tayo, iso mamakawan, ken mangugas ka dagiti kinakiliw tayo. Iso nga saan nga agbalin, dayjay nga panangisalaysay, wala panangipataros, dayti Biblia, iti aramid 10, nga mabalinen, nga sidayon dagiti narugit, nga kunayin ti Leviticus 11, ken Deuteronomy 14, tangamin, agsisimparat ti Biblia kakabsat. No, iliteral tayo nga ipaawat. Ngayon, no, isimbolikal tayo, isimbulwan na, dahil nakita na, idi ni Apostol Pedro, isimbulwan na, dahil tao, particularly, dahil pamilya, kin gagayim ni Centurion, na tinaganat tayo, nga imay ken kuanak, nga napanan na, nga iso itinangi kasaban na ti Ebanghelyo. Ket daytoy kakabsat nga Cornelio, saan nga karaman iti nasyon ti Hudyo, ngem gaputa impakita ni Apo Dios. Ijay parparmata nga nakita ni Pedro, nga saan nan nga nagalin nga saan da napili, wenno di nadalos. Kinagpasuanan dito kakabsat hanggang nagsidhan ni Pedro, taapay-apay. Nyapay ti kunana iti Pedro, ni Pedro iti 14. Ngem ni Pedro kinunana, Apo saan taoray kaanuman, kaano saan nagpay nagsida, iti anyaman asaan napili oray ti di nadalos. Kalpasan ti krus dayto yen kakabsat. Kahit nga sawen naawatan ni Pedro nga nagtultuloy dayto nga linteg iti Leviticus 11 ken Deuteronomio 14. Nga saan tayo ngagsida kadagiti makarimon ken narugit. Agsipod ti enlasin ni Apo Dios dagiti nadalos. Nga taraunen dagiti an-anak-nak. Mabasa tayo dito iti Deuteronomio 14 kakabsat. Iti versikulo 2. Tasika may isa ka nga ili anay santuan ken Jehova Diyos mo, ket ni Jehova pinili na ka may isa nga ili ako kuana anay salsalumina, na ipangpangruna nga iti amin nga ili nga da iti rabaw ti daga. Di kan tumangan iti oray anya anakarimrimon. Yan. Isut ka po na nga pagbalinin tayo nga literal dati aramid 10, ay kahit agsimparatin ti Biblia. Ngayon no aramidin tayo nga simbolikal, itudo na isimbuluan na dagiti tao, nga ti panagamo dagiti Hudyo saan da napili, ngayon ni Apo Diyos kinuna na napili damit akas kadagiti Hudyo. Saan tayo nga agriro, saan tayo nga pagsisimparatin ti Biblia. Ti Biblia kakabsat, mayat ti urnos na, manipo din isisinggana at Apokalipsis, ti magpapasimparat, ti Biblia kakabsat ya, ken ti mamagsusupyat ti Biblia, dahil interpretasyon ko. Kasla dito yung kuman, no interpretasyon ko panang ipataros ko ket literal, agsimparatin ti Biblia. Daan ket baro tulag. Ngem no simbolikal, sana pulos nga agsimparat. Mo'y dedak dito lawag. The radio program ko idita lawag damat ti radio program ni Manong Samuel Bangloy. Diyan mo na si bibiyag pa ni Manong Samuel Bangloy. Ni Sam Samiris, ti awag na, di programa na. Amirisen tayo kakabsat, ti kungkunak kada kayo. Tano amirisen tayo ket utuben tayo. Kas ti kuna ni Manong Sami nga Bangloy di, Sam Samiris. Samirisen tayo, amirisen tayo na laing. Utuben tayo nga na laing. Tati Biblia saan nga agsisimparat, daan ken ti baro tulag. Kasla dayjay may isa nga sinitar tayo metlaeng manen iti Timoteo. Kunada gaputa iti Timoteo, masantifikar kunana agapoy iti panagkararag. Iso nga amin kunana pinalsuan ni Apo Dios na sayad damoy no surutin tayo manen daytoy kakabsat tayo agriro agsusupyat manen ti Biblia. Tangamin no ibaga tayo nga aminen ket makanen ay di paket agsimparat ti Biblia. Ibaga na iti Leviticus 11, nga adda ti naparswa ko na asaan na makan, ken naparswa ang mabali na kanahin. Leviticus 11.
46, dahito iti alagaden, may pan ti animal, ken ti tumatayab, ken ti amin na parsuan na biyag, nga aggaraw iti danom, ken ti amin na parsuan nga aguyuyas iti daga, tapno may lasin ti saan a nadalos, ken ti nadalos, ken ti nabiyag a parsua a mabalin a kanen. Nalawag kakabsat, ada na parsua mabalin a kanen. Ken ti na parsua na biyag, asa na makaan. Itata, no alain tayo ti Timotyo, kiti pataros tayo, gapot ti daan na tulag, sabali iti baro atulag, aksim paratin ti Biblia kakabsat. Hal nga sabali iti daan atulag, kit sabali met iti paglintigan iti baro atulag, ta double standard no kwa da kakabsat, agbaling nga ti Diyos, injustice sa makungkuna, hanggang nalintig, ti panangituray na. Palunutin nyo da ito'y kakabsat. No siya kumakagibiyaga kiti tiyempo da kiti anak ti Israel, kit adda kayo iti baro atulag, kit ipalubos na kada kay ti mangan, agri-react kini ako Diyos, ni mabalim mo ilagay ako. Nga dalusawa pa, pailan di mo dinalusan iti tiyempo me, di kan kuna may. Tani, dinalusan para kada kwa, dapat hindi mo pala dinalusan para kada kami. So it doesn't make sense, kabsat. Pagbalinin tayo nga ni Apo Diyos, unjust, double standard. Hanga gusto nga hustisya no kasya kakabsat. So nga saan nga, sa bali dito Leviticus 11, iti may pantilintig ti taraon, sa bali mo iti baro atulag. Sa bali iti daan atulag, sa bali mo iti baro atulag. Riro tayo kakabsat. Agbalin nga ni Apo Diyos, unjust. Double standard isunan ho kwa. Kisaan nga husto. Tauray da tayo, hantay kaya ti double standard. Uray di kiti natauan nga gobyerno. Sa Apo na nalintig, ti panag hustisya nga ipaturay da kakabsat. Nakarakaro ni Apo Diyos, nga Diyos ti hustisya, ti amin nga hustisya. So nga, dahito Timotyo kakabsat, Kapitulo 4, amoy na niya pa ti pagbagana dito kakabsat nga santay nga idyan. Bagana to Versikulo 8. Nga iparit dati pa nakiasawa, ken ibilin dati di panangan kadagiti taraw na pinarso ti Diyos sa maypay, nga awaten kumati, babaen ti panagyaman, ken dagiti mamati, ken dagiti makamu ti pudno. Han tayo nga idyan, anya dayjay, san tayo nga idyan, dayjay taraon a pinarso ni Apo Diyos. Nga awaten tayo iti panagyaman, datayo mamati, ken makamu iti pudno. Tadagijay, at kakabsa tayo, pinarso ni Apo Diyos sa taraon, iti Leviticus 11, 14, kuna na diti 4, isu amin a pinarsuat ti Diyos na sayaat. Hanggang nga nairaman di makarimon kakabsat? Hanggang nairaman di narugit? Apay? Narugit ka nga ron. Hanggang nasayaat ti narugit. Hanggang nasayaat ti makarimon. So hanggang nairaman, iya sarita nga isu amin a pinarsuat ti Diyos na sayaat. No may papan kadigya taraon kakabsat, nga inlasin nan iti Leviticus 11 ken Deuteronomio 14 nga ti inlasin na dagiti nadalos para kada tayo ataraon tayo hanin nga mairaman iti sarita nga nasayaat. Adda pagsayatan iti parsua nga nakaparsuan na kas ti bato nasaya garamit ti kalkalsada garamit ti balbalay. Usarin da dagiti karpentero tapno napigsa ti bala pundasyon ti balay. Imno ikirog mo matayin pabladin mo tayo, nakisaan kagbalin kakabsat, hanga nasayaat. Nasayaat lang, ije purpose, ije panggap nga pan nakaparsuan na. Tati, rason pa duma, isu amin, isu ang hawan tinailaksid. Danailaksid kakabsat. Anya tinailaksid, dahi makarimon, dahi narugit, tapay, haan nga nasayaat at taraon kakabsat. Anya ti example, kasti ko nakiti kata kayo kakabsat, haan nga gaputas sinarita na, dito iti isu amin na balikas, ket awan tinilaksid na. Tati sarita nga amin na dailaksid na. Kasi iya minuyungan ti den, imbaga ni Apo Diyos, mangangka ito, iti amin. Kula na, kita ti kayo, ngem, imbaga na nga ngem. Di kayo, nga pakamuan tinaimbag ti dagas, iya tinga ti minuyungan, hanyon to ka. Isong adda na ilaksid kakamsa. Dito, adda na ilaksid. Nya, di kiti na ilaksid, gidya narugit, gidya makarimo. Tasanda nga nasaya at nga taraon na pinaraswa ni Apo Diyos. Kit kunada pa'y, awatin, abuyugin ti panagyaman, nagyaman ka, ket masantifikar gapo iti sao ti Dios ken ti panagkara laglagipin nyo dati kakabsat masantifikar gapo iti sao ti Dios. Anya kadit ti sinantifikar ti sao ti Dios may pan kaditi na parswa dagiti na dalos ti sinantifikar na. Tanti sarita nga santifikar kakabsat set aside, set apart for a holy purpose. Ti sinantifikar nga ti sao ni Apo Dios na no may pan kaditi banbanag ditoy nga makita tayo nga kunaen tay ket taraon nga saan nga taraon gayam dagiti na dalos kakabsat, ti sinantifikar. Hantay mabaling nga santifikarin na rin. Sinantifikarin ni Apo Diyos. Isut nga po na nga imbinsa-binsa na, Leviticus 11, ken Deuteronomio 14.
ken iti panagkararag. Ya. Lagi pa nyo, iti panagkararag na saya at kinaimbag. Inikang kahit example din na minsan, no, ti anak ko kumakat din, bilin kong aramidin na, nga saan nga aramidin, ngayon kaput muna nga ti panagpakada, kahit napinta, sumay agpakada kanyak, tatang, aramidik man de, imbagam nga ko aramidin. Idi, may ayok ka di nga mana. Ha? Habay, imbilin ko nga saan nga aramidin. Ngayon kaput ati amuna na siya ti panagpakada, wait na siya tagpakada. Ngayon no ti ipakada na kanya, kaya imbilin ko nga saan naramidin. Anak may ayaw, kasta magkiniapo Diyos. Ti panagkararag na imbag kakabsat, nasayat. Ngayon no ti inkamot ikararag nga, santik pe ka rin na, no awatin na kita, imbilin na, nga tarawon nga saan, nga may ayaw kakabsat. Uray pa iti kararag mo kung na iti berbebyo, makarimon. So nga saan lang nga dayjay taraon mo ti makarimon, pati pa dayjay kararag mo, makarimon kakabsat. So ano, ito yung prinsipyo, ti panagipatados, iti Biblia, kat surutin tayo kakabsat. The Bible explains itself. May isa prinsipyo. The Bible does not contradict itself. May isa sabali prinsipyo. The Bible, when it is symbolical, must be explained symbolically. When it is literal, it must be explained literally. Isong nga dayjay, tiriro kakabsat, ijay aramid kapitulo 10. Ta symbolical, inaramid da nga literal. Isong agsisimparatin ti Biblia ti pamayanda. Dito yung Timoteo, pag-arop da yung sarita nga amin, awan na ilaksid. Kit nagsayat mo, din pa nang ibaganan eh. Ti pinarswa ti Diyos, iso amin na pinarswa ti Diyos, nasayat. No may pantitaraw, nanya dayjay taraon nga pinarswa ni Apo Diyos na nasayat, dayjay na dalos, hanggang dayjay makarimon, hanggang dayjay narugit kakabsat. Ti may sapay nga problema, no dayto ti pagbatayan tayo kakabsat, nga balintay nga si dayin, takayat tayo amin na ang problema tayo. Apay, no di kanibal nga itatak, alaan na dayto, nay. Apay nga ibawal mo kanya ng agsidak ti tao. Kibagana diti Biblia, nga iso amin na pinalso ti Diyos na sayad da. Kaya bukmay nga nasayad, kaya iso nga kaning ka, no? Kung nanangarog king kamay, mayat ka. Panunutin nyo kakabsat. Panunutin nyo. Logical nga makungkot, it makes sense nga kung natin English kakabsat. So agyaman kami. Naturad kami nga magibaga kada kay kakabsat. Nga ti sursurutin, dagiti gagayim yung Adventista del Septimo dia. Nabatad nga day tinasanto na surat ket saan mi pagsisimparaten ti Biblia daan ken ti baro apay-apay ngamin may sa naggapuan na ni Apo Dios. Ha nga kasla ti tao kakabsat ni Apo Dios. Ni Apo Dios no anya di bagana. Pudno. Ha nga kasla kada tayo. Bagata iti kastoy tuno minsan nagbali tayo. Isula saan? Isud ga po na nga nasayaat kinaimbag kakabsat sam mirisin yo. Dagiti nak isalsalaysay kada kayo. Tati Biblia saan nga agsisimparat. Ti Biblia saan nga agkukontra. Ti magkukontra ti Biblia ken magsisimparat ti Biblia, di interpretasyon ko, di interpretasyon nyo. Ngayon nga nagimbag kakabsat, di interpretasyon ko, ti interpretasyon dagiti gagaymi nga sabadista, may panititaraon saan nga agsisimparat ti Biblia na urnos kakabsat. Tapay, dagiti prinsipyo ngayon kam sursurutin. Nga no surutin mo, dagiti taddo mga relihiyon, agmay sa tayo iti data punto ti panagpamati. Saan tayo amin nga agsida ti makarimon? Tapay, imbili ni Apo Dios. Nga saan tayo nga sagiden, dagiti na rugit, ti dinadalos. Nga adda pinarswa na makaan, ken saan na makaan. Kinagyaman tayo, naibinsa-binsa da amin. Iti Leviticus Kapitulo 11, ken iti Deuteronomio 14. Ket kas pangrekep kakabsat, kahit ko basahin. Iti Apokalipsis. Kasto iti bagana, iti 21:27, ket santo asumrek ken kuana oray kaano ti anyaman na narugit, wenno oray asya sinno nga agaramid ti makarimon wenno ulbod, no dilayeng dagayadda na isurat iti pagbasaan ti biag ako kwa ti kordero. Saan asumrek? Ijay na santo na syudad di langit. Dayjay kunana anyaman anarugit. No saan nga sumrek, dagijay, amakon ko na anarugit. Sano nga rudin, no taraunik mo, di narugit kakabsat. Agbanag, nga narugit akmay, tisangwa ni Apo Diyos, tas sinalungasing ko. Saan lang nga narugit? Managbasulak, nga nainay, itisangwanan ni Apo Diyos, ta ipilit ko ti kayat ko nga ipilit, nga saan nga di pagayatan ni Apo Diyos. Kitawan ti mabalinan na kakabsat, no kasi nga ipilit tayo. Tahan naman nga ipilit, pagayatan na kada tayo. Respetuan na laeng, di pagayatam. Ket gapot ti pagayatam ket agbalin ka nga narugit, babaen ti taraon mo, awan ti mabalinan na. Kuna na to'y santo asumrek, ti garamid, ti narugit. Patsek,
ay tinangabsat nga kayat mo ti sumra kaya langit, ket surutim nga rod, ti paglintigan, ngintid ni Apo Diyos, may pantipanagtaraon. Saan nga narugit ti taraon? No di ket dayjay na dalos isot taraon na pinarso ni Apo Diyos. Ti Diyos madaydayaw kiaman tayo kakabsat. Gaputi kinaman nagayat na. Tinted na tinadalos para itibagim, tatibagi tayo templo ti Espiritu Santo. Ti Diyos madaydayaw. Ket ti Diyos timang tulong kada kayo. Itingkay panangawat nga napabarok. Daytoy nga sursuro ti Biblia nga adda narugit nga sana taraon. Adamet na dalos nga isot taraon tayo. Ket saan tayo nga idyan tadagitoy isu amin da na parsuada anasayaat para taraon. Kararag tayo. Diyos may nga managayat, managparabor, manangaasi nga Diyos, managpakawan ka nga Diyos sa Apo. Nganuman pa no nasubag no daduma dagiti rek nami. Ipakutibing may Apo dagiti puso mi, kadagiti nasantuan na pagayatam. Iti dayto yakan ito Apo, mapalukneng dagiti rek nami pus. This is your Adventist World Radio.